Sangrongsalo Swmai Tangkha TTAADC ni Khorang Kwtal EM borongno Swmai Tangrekhalo Secretary Biswajit Palit Nuai Auditorium Hall no golo ajijak Swmai Tangmani Pandano Toidulkha TTAADC ni CEO CK Jamatia Lai thangnai Bidhansabha chongmariwo TTAADC ni khorongni EM khoplayongwai MLA ungmani yagulo buk changwai thangmani TTAADC ni kaini constituency abo haikheno buk changwai thangmani ADC hapangni kaini EM post aboni bagoi au kaini achuk thaino khoboi bebagoi kaitham EM achuk thayo khoroktham MDC no montri khlainani wansung na harmani ADC hapang sekango jora khajak tongmani haikhe Sangrongsalo EM ungoi Swmai Tangkha TTAADC ni khoroktham MDC ashalo EM ungoi Swmai Tangkha MDC Runiel Debbarma MDC Rabindra te MDC Ananta Debbarma aboni bagoi nuai auditorium hall nogo luwa jijaka Swmai Tangrimani panda borongno Swmai Tangrikha Law Secretary Biswajit Palit Swmai Tangmani panda no tuidulkha TTAADC ni CEO CK Jamatia Swmai Tangmani panda o manjaka TTAADC ni Chairman Debbarma ADC ni CEM Purnachandra Jamatia kebengnai bodoli ojama Onimes Debbarma Swmai Tangmani panda o manjaka TTAADC ni Chairman Debbarma ADC ni CEM Purnachandra Jamatia kebengnai bodoli ojama Onimes Debbarma ADC ni Administration Reform Committee ni member Bijay Kumar Rangkhol khoboi ADC ni kubun EM te MDC ro Kaithani mungoi Swmai Tangni sajau Khakrakkai pujunarai Swmai Tangni sajau Ang Bharatni Elembagni bisingtui Khajak kerongno puju kubui tei khorok bomui sajau Ang Bharatni phan koplai tei kathalai mungno khapang khulasa khlai hori tongnai Ano bobjak achuk dam Tripura Sundok Bulok Baitang Naikolzak Hangkor Koksap Nok ni Carifang Adom Okra Carifang Adom ni Samungno Beba Borok ni Bagai Keboni Bekat Payai Eba Kirimas Ri Khailai Eba Baksano Tadago Tei Baksano Tadaya Khalayai Eba Kebono Khoroksa Bai Gedalai Eba Kujak Samungno Tangla Eba Kebono Khoroksa Bai Gedalai Tei Kujak Samungno Tangla Kok Hangkor Koksap Nok ni Carifang Adom Okra Eba Carifang Adom Okra Ungui Kerong ni bisingtui Ano Samung Yapar Jagmani Eba Ang Saiman Kai O Samung Tangpuru Kebobai Dadak Sidak Eba Kok Rekel Saklak Hambai Jodono Khulumbai Ka Musang Rabindra Debbarma Tripura Samulok Baitang Naikolzak Hangkor Koksap ni Sarifang Adom Chongjagui Kaitoni Mungoi Swmai Tangni Sawo Raijatui Chongjak Bharatni Elembagno Borong Tei Poito Narugui Ano Bokjak Samung Rogno Khabai Khubaino Tanai Mucang Runiel Debbarma Tripura Samulok Baitang Naikolzak Hangkor Koksapni Carifang Adom Chongjagir Kaitonni Mungri Swmai Tangni Sajawa Raijati Chongjak Bharatni Elembagno Borong Tei Poitonargi Ano Bokjak Samung Rogno Khabai Khubai Tanglai Hambai Saya presiden ya, bapak harus mana pakai sakna. Ini je swearing in ceremony ini je ini salo Swmai Tangmani omo je executive member tongmani ADC hapangni omo lukuni samuni bagi samu khine bagi development bagi samu khine bagi chongjago thanai salrago bo omni sikang bo Swmai Tangni sikang bo lukun bagi samu khai tongo jehetu luku bai chongjak ang kaisa adom omo phaini salrago bo ang lukun bagi samu khai thanai bubagrani je Hansan Chomabo Bono Pandui Tai je developmental samu je tongmani unlimited fund ni bisingte Sangrongsalo samang khai thang
Ani party tongo plus ani executive committee tongo. Borok boyno khansa khlayo development tam khlaiman semua suwinai. Tabuk phano kamangma chini tiprasa amchayo yango totan lama krui chingkhari krui ba kabangma jingjal tongo. Aboni log chini joton se kotorku gungai je unemployed je bekar ni je songka bangi tongka. Mo bekarono sing bahai kei bongni samungno sing riman nini taunai chakri phanong tung ba nini bongni loni ব্যবস্থা phang tung aborno sing bahai ke khlaimana bo sing wan sulene kabangma elakao chini takone kabangmo sujug tongo industry o sing chorom di rubber factory khainani ba kabangma rom di handloom hand technology o kabangma samung khlaimano আর তারপরে আরডিও কবাংমা চিন বরং কবাংমা ফার্ম কেটলি ফার্ম র খাইনাই পোল্ট্রি ফার্ম পিগারি ফার্ম রুইনাই রাং রক আজিরনানি আবরগো जों সাইতো গাইনাই চিনি 2 বছর যাব চিনি কবাংমা চিনি Fia ba ashalo borong no bagzaglia borong ni department tipra mothani chairman hasteo khifle faimani yagulo borong no bagjangnai borong ni barja te department ashalo em khorptham samai tangmani pandawo lukorong ni manjangmani mari belai mokolok lai thotho Khumulung ni simi probin ni kokthum Chini Khorang